Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahdarana wa iyyakum fi syahril azim wa fi syahril karim wa huwa fi syahri Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil aqwan wa sayyidi waladi adnan wa ala alihi wa ashabihi fi kulli an wa ila akhiriz zaman, amma ba'du. Segala puji dan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah berikan kepada kita nikmat kesehatan, nikmat kelapangan, nikmat umur, sehingga kita berada di bulan yang penuh berkah, bulan penuh rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu di bulan Ramadan. Yang mana di bulan Ramadan ada peristiwa yang sangat agung, yaitu diturunkannya Al-Quran. Allah menurunkan Al-Quran di bulan Ramadan pada surah Al-Alaq ayat 1-5. Kemudian disebutkan dalam kitab Fawaidul Mukhtarah ini, an Ubay radhiyallahu anhu qol, al-husunu salasatun, benteng itu ada 3, kata Ubay radhiyallahu an. Al-masjidu hisnun wa dzikrullah hisnun wa qiraatul qur'ani hisnun. Benteng itu ada 3. Pertama, masjid adalah benteng. Kemudian zikrullah, mengingat Allah, berzikir kepada Allah adalah benteng. Dan qiraatul Qur'an adalah benteng. Benteng dan perisai bagi orang yang membacanya. Sering kita dengar, barang siapa yang baca ayat kursi dan ayat-ayat yang tertentu, maka Allah lindungi dia dari mara bahaya dan dari apapun yang menyebabkan dia bahaya. Allah lindungi apabila dia membaca ayat-ayat yang tertentu. Jadi Al-Quran itu adalah benteng bagi orang yang membacanya. Kemudian disebutkan Huqiyah anil Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, qala ra'aitu rabbal izzati fil manam. Kata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, aku bermimpi bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Fakultu ya Rabb, maka aku berkata, wahai Tuhan, wahai Allah, ma afdalu ma taqarraba minal bihi al mutaqarribuna ilaik. Apa perbuatan yang paling engkau sukai dan yang paling dekat denganmu, wahai Allah? Qala, Allah berkata dalam mimpi itu, bikalami ya Ahmad, membaca kalam-kalamku, yaitu Al-Quran, wahai Ahmad bin Hanbal. Fakultu bifahmin aw bighairi fahmin. Kemudian Ahmad bin Hanbal bertanya kembali, baik yang membaca ini faham atau tidak faham? Qala bifahmin wa bighairi fahmin. Ya, kata Allah, baik yang membaca ini faham ataupun tidak paham. Kemudian disebutkan juga dalam kitab ini, qala al-Imam Al-Hafiz Abu Ammar Ibnu Shallah fi fatawihi, qiraatul Qur'ani karamatun. Membaca Al-Quran itu adalah kemuliaan. Akramallahu bihal bashar. Allah muliakan manusia yang membaca Al-Quran tersebut. Faqad warada annal malaikata lam yu'tau dzalika. Mendengar kemuliaan tersebut, para malaikat itu tidak menerima bahwa Allah memuliakan orang yang membaca Al-Quran. Wa annaha harisatun lidzalika ala istima'i minal ins. Kemudian para malaikat itu ingin sekali mendengar orang yang membaca Al-Quran tersebut. Kemudian juga disebutkan dalam kitab ini, qala al-Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail radhiyallahu anhu, idza tahural qalbu lam yashba' minal Qur'an. Kata beliau, kata Habib Muhammad bin Hasan Jamalul Lail, apabila hati seseorang itu suci, maka lam yashba' min qiraatil Qur'an, maka dia tidak akan merasa puas, akan selalu membaca Al-Quran. Jadi Jarsidin, bilanya seseorang tuh hatinya bersih, hatinya suci, maka kada akan puas
selalu lapar ingin membaca Al-Quran, selalu haus ingin membaca Al-Quran. Kemudian berkata Al-Habib Ali Al-Habsyi, pengarang Simtud Duror, Al-Habib Ali Al-Habsyi, kata beliau, ata'ajjabu minal ins, aku heran kepada manusia yang berkata, bidikun, aku sumpek, bihamun, aku galau, wa indahul Quran, padahal dia mempunyai Al-Quran. Maksud Sidin, apabila ada Al-Quran, mana mungkin akan merasa galau, mana mungkin akan merasa sumpek kalau Al-Quran itu dibaca oleh seseorang. Kemudian disebutkan juga di sini, qala ba'duhum, sebagian ulama berkata, man arada majalisatar rahman fa'alaihi biqiraatil Quran, barang siapa yang ingin sekedudukan dengan Allah, maka bacalah Al-Quran. Nah, orang yang membaca Al-Quran itu dia sekedudukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala Sayyiduna Ja'far As-Shadiq radhiyallahu an. Kemudian berkata Sayyiduna Ja'far As-Shadiq, Ja'far As-Shadiq ini adalah cucu dari cucunya Rasulullah. Jadi Sayyidina Husain mempunyai anak namanya Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin mempunyai anak namanya Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir mempunyai anak yang bernama Ja'far As-Shadiq. Nah, kata beliau Ja'far As-Shadiq, man arada an yakallamahullah falyaqra al-Quran. Barang siapa yang ingin Allah berbicara dengannya, maka bacalah Al-Quran. An yakallamahullah, barang siapa yang ingin Allah berbicara dengannya, berdialog dengannya, maka bacalah Al-Quran. Kemudian kata beliau, wa man arada an yakallamallah falyad'u wa tadarra' lahu fil sujud. Barang siapa yang ingin inya berpandai dengan Allah, berbicara dengan Allah. Tadi kalau yang pertama tadi kata beliau Allah yang berbicara dengannya. Kalau ini Jarsidin, man arada an yakallamallah, barang siapa yang ingin berbicara dengan Allah, berdialog dengan Allah, maka berdoalah saat sujud. Karena saat sujud itu yang paling dekat seorang hamba kepada Sang Khalik, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dikatakan juga Ja'far As-Shadiq dikabarkan kepada beliau, wallahi laqad tajallallahu subhanahu wa ta'ala khalqih fi kalamihi walakinnahum la yubsiruna. Demi Allah, kata beliau, sungguh Allah bertajalli, artinya bernampak lawan makhluknya saat dia membaca Al-Quran. Walakinnahum la yubsirun, tetapi mereka tidak melihatnya. Kemudian disebutkan juga dalam kitab ini, karena Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu yakhtimul Quran fi kulli raq'atin katsiran. Sayyidina Utsman bin Affan beliau mengkhatamkan Al-Quran setiap rakaat. Nah, satu rakaat beliau dari Al-Fatihah sampai An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas, sebagian Al-Quran satu rakaat. Kalau dua rakaat berarti dua kali khatam. Itu Sayyidina Utsman bin Affan, sahabat Nabi. Kemudian kana Abu Hanifah yuhil laila bi raq'atin yaqra'u fiha Al-Quran. Imam Abu Hanifah beliau menghidupkan malam, Qiyamul Lail, Ihya'ul Lail, membaca Al-Quran khatam setiap satu rakaatnya. Qala ba'duhum ra'aitu Abu Hanifah laqad khatamal Quran fi syahri Ramadan sittina khatmatan bil lail wa sittina khatmatan bin nahar. Sebagian ulama berkata, ada yang melihat Imam Abu Hanifah, beliau mengkhatamkan Al-Quran ketika bulan Ramadan sittina khatmatan, 60 kali khatam pada malam, wa sittina khatmatan bin nahar, dan 60 kali khatam pada siang hari. Jadi Imam Abu Hanifah ini ketika bulan Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran itu pada malam 60 kali dan pada siang 60 kali. Kemudian disebutkan juga khatama Abu Hanifah radhiyallahu anhu Al-Qur'ana fil mawdi'il ladzi mata fihi sab'ata alafi maratan. Imam Abu Hanifah mengkhatamkan Al-Quran
ada lubang kubur Sidin. Jadi sebelum Sidin meninggal, beliau menyiapkan lubang kubur Sidin, dan Sidin di situ membaca Al-Quran. Berapa kali khatam? Sab'ata alafi maratan, 7.000 kali khatam. Itu Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Kemudian kana Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yakhtimu fi kulli yawmin khatmatan wa fi ramadhana yakhtimu sittina khatmatan. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu beliau mengkhatamkan pada siang hari 1 kali khatam. Itu di luar bulan Ramadan. Wa fi Ramadan, dan pada bulan Ramadan yakhtimu sittina khatmatan, beliau mengkhatamkan 60 kali khatam. Para penonton setia Al-Hamid Channel rahimakumullah, dari kisah-kisah tadi dapat kita petik hikmahnya, kita ambil pelajarannya, bahwa Al-Quran itu sangat agung, sangat mulia. Mudah-mudahan kita di bulan Ramadan ini istiqomah membaca Al-Quran dan dapat mengkhatamkannya walaupun 1 kali. Karena dalam doa ada disebutkan wa inna 'ala shalah wal qiyam wasiyam wa tilawatil Quran wa hifzil lisan. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, minta tolong agar kita dapat membaca Al-Qur'an di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan dapat bermanfaat. Mungkin ini saja yang dapat saya sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.